Bismillahirrahmanirrahim. Watée uroe jih Salahuddin Al-Ayyubi geuneuk lawan teuntra salib, hana geutuoh peusapat ureuëng. Na neutuoh kiban cara geupeusapat cuba? 500 thon nyang ka u likot. Di saat penghujung kejayaan Islam, Salahuddin Al-Ayyubi pernah berperang melawan teuntra salib di dunia. Kiban cara geupeubeuhe ureuëng, kiban cara geudakwah, geudoktrin bak umat Islam nyang na bak watée nyan. Karena ureuëng ka lalée, karena ureuëng ka lalée, ureuëng ka sibuk, han geutem prang lé. Pakon han geutem prang lé? Rumoh ka ubé-bé raya. Peurumoh geuh cukôp tari-tari, hareuta geuh cukôp jai. Ya geuh, karena ka lalée deungon ata nikmat nyoe, watée geupakat muprang, ureuëng banyak that alasan. Le that alasan, nyang keujeuet meunyo ka lewat that kaya, tamutang jasa deungon donya, nyan tanyoe han beurani untuk tahadapi tantangan membela agama. Nyan beuneuh yakin. Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Bahkan, kita siap membohongi diri sendiri. Droe keudroe tapeungeut. Hana sakét, tapeugah sakét. Maka lé Salahuddin Al-Ayyubi bak geuduek geupike kiban cara. Kiban cara lé gobnyan nyoe beubahgia, beuék geupeutalo kafé nyoe. Akhirnya neuhôi para ulama-ulama, neuundang ulama-ulama u Turki, neupeugah haba, neutanyong pakriban cara solusi. Maka di antara pendapat-pendapat nyang geubi lé para ulama dan dengan saran Salahuddin Al-Ayyubi sendiri, kumpulkan orang sebanyak-banyaknya. Sembelih onta-onta untuk kita memberi makan para tamu, maka kita akan kembali mengisahkan kelahiran Rasulillah. Untuk geubangkét seumangat, geubaca kisah Barzanji meunan geukheun. Geubaca Barzanji, kitab Barzanji. Peue Barzanji nyan? Di situ neuhôi ureuëng untuk geuyue ceritakan dari proses kelahiran Nabi Muhammad, ubeuet Nabi, rayeuk Nabi, wafeuet ayah, óh lheueh nyan wafeuet ibunda, geupeutimang lé Abdul Muthalib, selanjutnya meuninggai Abdul Muthalib, neucok lé Abu Thalib, sampai Rasulullah berniaga ke mana-mana, neujak intat, neujak intat, neujak meukat barang Khadijah. Penuh dengan penderitaan, penuh dengan kesedihan. Seringkali Rasulullah menangis. Dari sinan geuintat, geuintat bacut-bacut. Rasulullah watée geulingkeue nanggroe Madinah, geuneuk jak u nanggroe Syam, nyang tujuan geujak meukat. Watée trok bak kuburan mak neuh, watée trok bak kuburan ayah, Rasulullah neuduek ngon teuôt neudeuek, jaroe meutumpang, ie mata ro ateueh tanoh sampoe bulut abée. Yabki Rasulillah wa yabki man haulah, meunan meutuléh. Di saat ureuëng geukalon Rasulullah menangis, maka semuanya menangis. Pakon geuklik Rasulullah, peudeh that udeb teungku. Phet that. Phet that udeb Rasulullah. Dalam usia yang muda, umu gobnyan baru 12 thon. 18 thon, teungoh usia-usia meu'en-meu'en. Meunyoe aneuk geutanyoe baru tamat-tamat SMA. Dan bahkan umu Rasulullah bak 8 thon. Mak neuh ka hana lé, ayah ka neuwoe bak Allah. Ayah woe bak Allah, mak Nabi Siti Aminah meuninggai kon ilikot Rasulullah lam lumueng Nabi, hana treb woe jak saweue kuburan ayah, maka Rasulullah geuteupeue sigoe mak gobnyan meuninggai lam lumueng, hana weueh keu Nabi. Cukôp weueh keu Nabi. Iya geuh hana geutusoe, baru geuwoe bak kuburan ayah, dalam peurjalanan neuwoe keudeh u Meukah, tiba-tiba sakét Aminah, reubah, geulakée éh lam lumueng Rasulullah. Umu Nabi watée nyan mak 6 thon. 6 thon umu neuh Rasulullah. Meunyoe 6 thon kan barô ijak sikula SD nyan bée ureuëng. Ie mata Aminah ro ateueh lumueng Rasulullah. Nabi neukalon mak neuh neuklik hana neuteupeue peubuet, neuklik si Rasulullah. Rhot ie mata Nabi ateueh muka Aminah. Peue neukheun lé Aminah? "Muhammad, jangan bersedih, wahai anakku. Bék kaklik, aneuk meutuwah. Teukeudi meunyoe lôn, lôn woe bak Allah, ka saba neuh, lôn hana keucewa. Andai kata lôn, lôn woe mantong na gata dalam dunia nyoe, lôn, lôn tusoe aneuk soe gata. Insya Allah gata akan geujaga lé Allah." Nabi nyang na musôk-musôk geupeugah, "Mak, pakri mak meunyoe meuninggai droeneuh? Meunyoe droeneuh hana lé, lôn ho kujak? Soe, ngon soe lôn peugah haba lom?" Lagée-lagée nyan lah bahasa. Watée geuteupeue lé Abdul Muthalib geuwoe ngon Ummul Aiman u rumoh hana lé Siti Aminah, Abdul Muthalib rab pingsan geuh, geuteupeue tucoe ka tinggai seubatang kara. Watée Nabi neujak u nanggroe Syam, geumeutumpang jaroe Rasulullah, neudong. Neudong Nabi neungieng keudeh u nanggroe Syam. Mata uroe meuleupah tarek, barang meuleupah jai. Ureuëng geupeugah, "Muhammad, bék tamayeum aneuëk meutuwah. Kôm han trok tawoe teungoh malam bak jalan, tanyoe hana aman." I Nabi neupeugah, "Lôn jak i likot jeuet." "Bék aneuëk meutuwah, bék kajak i likot, tinggai sidroe keuh." "Pakri ma ilôn han jeuet kujak lé?" neupeugah i Nabi. "Pakon aneuëk meutuwah han jeuet kajak?" I Nabi watée geutanyong lé ureuëng pakon han jeuet neujak, hana jeuet geupeugah haba. Mata Nabi geukalon ateueh kuburan ayah, geumat bak keuruma, mata, badan keudeh u nanggroe Syam, tapi badan tok u nanggroe Syam, mata Nabi ateueh kuburan ayah. Dalam hati Rasulullah, "Wahai ayah, kenapa begitu cepat engkau meninggalkan aku?" Petak nunggu. Jadi geukisah ata nyoe, geutanom keulai, geubangket keulai rasa mahabbah untuk Rasulillah. Nabi neupeugét peujuangan sidroe. Óh watée phon neupeutheun droe sidroe. Artinya na ureuëng-ureuëng laén juga hana keumampuan. Neumusyawarah bacut-bacut. Makanya dalam Al-Quran terlalu banyak ayat Al-Quran Allah Ta'ala memuliakan, mengangkat martabat setinggi-tingginya aneuk yatim dan fakir miskin. Rasulullah lahé u donya hana lé ayah, yatim. Uroe 12 Rabiul Awal nyan adalah uroe aneuk yatim. Karena lahé Nabi uroe 12 Rabiul Awal, Nabi hana lé ayah. Lagée nyan teungku peudeh, lagée nyan seudeh. Óh watée dudoe neuangkat, neubangkét dari proses perkawinan, óh watée Nabi ka lheueh neumeunikah, óh lheueh nyan dudoe ka trok bantuan bak Siti Khadijah bacut-bacut. Nabi neudakwah, neudakwah di Meukah 13 thon neudakwah, tetapi hanya sebahagian orang yang percaya. Terusir Rasulullah daripada gampông demi umat. Nabi geukeubah gampông mak, neukeubah gampông ayah neuh, neukeubah mandum, neukeubah putra nyang neukeubah lé ayah. Artinya persaudaraan yang ada. Nabi neupet mata, neugeusuk, neupet mata, neugeusuk dada. Teungoh malam neuteubiet neujak keudeh u Madinah. Teungoh malam, na aneuk manyak nyang mantong mirah, geutingku lé mak, nyang ka-ka beriman teubiet keudeh u Madinah, geupeugah dalam kisah nyan. Artinya geuneuk peugah, phét bak geuintat Islam sampai trok keunoe nisab. Phét bak geupeutrok Islam sampai trok dalam pangkuan geutanyoe. Maka, alangkah kita menerima kafé-kafé nyan uroe nyoe dineuk peuhanco Islam. Ho tamé perjuangan Rasulillah, Nabi menebus neraka daripada geutanyoe. Rasulullah siap neukorbankan apa saja demi kelepasan geutanyoe bak neraka. Wahai para pemuda, wahai para gadis remaja, hai mak-mak meutuwah, bék jeuet geutanyoe keu pengkhianat. Geubangkét balek, óh watée ka lheueh geudeungoe nyan lé ureuëng, seumangat. Neumulai neupeutheun, neumulai neupeuudeb seumangat umat bak watée nyan deungon memperingati Maulid Rasulillah. Nyang keu jeuet peunteng tanyoe tapeugét Maulid, paleng treb sithon-sithon sigoe, watée na Maulid lagée nyoe, tajak ngieng gurée beurangkasoe nyang na watée, tayue peugah bacut sapeue nyang jeuet keu haba peuingat keupada geutanyoe. Nyang bék sagai-sagai syedara meutuwah, geutanyoe teujeubak. Kon na tapeugah, seulama Maulid, khanduri Maulid gohlom teularang, gohlom ilarang, neupeubuet syedara meutuwah. Uroe nyoe ilarang gohlom, tapi peugah hana payah Maulid ka na. Ka ramé ureuëng peugah hana payah khanduri Maulid, nyang khanduri Maulid tamong nuraka, hana peue. Idroe keumiet tamong nuraka bak khanduri Maulid hana masalah. Ridha bak tapeumulia Nabi Muhammad, bak tapeumulia Rasulullah. Tanpa kehadiran Rasulullah, tak perlulah engkau terlalu congkak dan menilai orang lain dengan apa saja. Kiban cara tanyoe taneuk tham ureuëng sayang keu Rasulullah. Tanyoe lagée nyoe taneuk peubuet. Pat teuma nyang ka salah that, putra nyang ka desya raya that. Ngon gara-gara lagée nyoe, tapi ata nyoe teungku ka ipelintir, ka ibalot-balot. Keupeue tajak peugét Maulid, nyan tasie leumo ubé-bé raya nyang pajoh panitia. Nyan ipeugah. Man panitia nyan ka ureuëng. Ka ureuëng Islam di. Ka keupeue takhanduri Maulid teuma tasie leumo. Oh, watée gohlom gét masa, ka meutanda-tanda, Watée ka masak, ka meuangkot-angkot rumoh, kiban han geuangkot ma taroe geutanggôt. Peusapa péng gobnyan, geupuwoe rumoh gobnyan. Mai gobnyan kan jeuet geupajoh. Nyan ka haba fitnah. Teuma nyang gét kan bék meunan. Artinya gambaran-gambaran lagée nyan, bék tapeuleumah imé-imé nyang lagée nyan. Nak meutacok péng nyan, hana tapeugét acara malam, hana abéh péng, tacok péng nyan tajok keu aneuk yatim mandum, dub na ka seunang aneuk yatim. Ijok bidan, mulod tan ijok meuhan. Nyan mandum untuk dipeujeuôh. Kan na neupeugah lé ureuëng tuha-tuha, trok bak tingkat Abu Tu seuréng that neupeugah-peugah dua-dua thon nyang ka u likot. Hai ureuëng Aceh, beuhati-hati, beuneupreh, neupreh lé ureuëng droeneuh. Nyoe meunyoe teukeudi hana carông-carông geutanyoe bak takalon kondisi, bak tapeurgunakan keuadaan, akan dijauhkan ureuëng droeneuh deungon kamoe-kamoe nyang seumeubeuet-seumeubeuet. Ka lheueh neupeugah lé Abu, nyoe roh mantong na kamoe, neujak beuet, roh mantong na kamoe ék peugah, neudeungoe neupeugah lé Abu. Na watée singoh han jeuet lé kamoe peugah dan han jeuet tapeugah. Uroe nyoe ka trok. Dua thon nyang ka u likot geupeugah uroe nyoe trok. Soe tukang tham? Nyang ka itam lé keuadaan. إن الله وملائكته يصلون